Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Thomas William. Saya owner dari Galeri Klasik Roaster Farm Bengkulu Selatan, Kota Bengkulu. Ini adalah akun YouTube baru saya. Tolong dibantu untuk teman-teman like, comment, and subscribe agar saya lebih semangat dalam mengupload video. Untuk video pertama kali ini kita berbagi mengenai tips pengobatan penyakit ngorok pada ayam dengan obat yang sederhana. Pasti di tempat teman-teman peternak lain ataupun di tempat para penghobi lain pasti itu berbeda-beda cara pengobatannya. Tapi di kandang saya, berdasarkan pengalaman saya berbagi ke rekan-rekan satu hobi. Untuk pengobatan di tempat saya itu menggunakan tetraklor. Cukup dengan 2 butir tetraklor diberikan pagi hari, dibuka tetraklornya, dilolongkan. Terus sore hari dibukakan juga tetraklornya, dilolongkan juga. Agar hasilnya maksimal, perlu diingat, jika pengobatan dengan menggunakan tetraklor itu pemberian airnya dikurangi. Jadi cukup sore saja, sedikit saja pemberian pada ayamnya. Biasanya kalau ayam yang tidak terlalu parah, 2 atau 3 hari insya Allah sembuh. Tapi kalau udah agak parah biasanya 1 minggu baru bisa sembuh. Sekedar berbagi teman-teman, itulah cara kita mengobati penyakit ngorok di kandang kita. Dan insya Allah itu yang kita gunakan selama ini semuanya alhamdulillah berhasil. Demikian tip dari kita teman-teman. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.